Дзауы районы рауагъдонтӕн районы администраци сарӕзта рауагъдон бал. Рӕсугъд ӕмӕ аив конд рауагъдонты номыл хъуыст арфӕйы ныхӕстӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд районы концертон залы, уый йемыдзаг уыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕй. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты ӕрмӕст рауагъдонты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕрджытӕ дӕр. Фӕндыд сӕ рауагъдонты бӕрӕгбоны хайад райсын ӕмӕ сӕ ног цардмӕ афӕндараст кӕнын. Традицимӕ гӕсгӕ фыццаг арфӕйы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Выпускной бал – это праздник, которого вы ждали долгие годы. Пусть каждый из вас найдет свое место. Прощаясь со школой, вы открываете дверь во взрослую жизнь. Теперь каждый из вас самостоятельно может принимать решения. Ваша судьба в ваших руках. Рауагъдонтӕ ма арфӕ ракодтой ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан, хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Алан, парламенты депутат Харебаты Ибрагим, ахуырад ӕмӕ зонады хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алексей, рауагъдонты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Тынг ӕхсызгон мын у фыццаджыдӕр ам кӕй дӕн. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Ортикогосфат фӕдыл зонгӕбонмӕ бассӕмбӕлдӕн ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у нӕ рауагъдонтӕ азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕй кӕнынц. Сӕрбӕрзондӕй ирон адӕмы ном хӕссут, мӕн уырны ӕмӕ уӕ дӕр дзӕбӕх кӕй фӕуыдзыстут. Наступает самый важный, самый ответственный этап вашей жизни. Ближайшие 5, для кого-то 7-8 лет жизни определят всю дальнейшую вашу жизнь. И то, насколько вы вложите сегодня, определит всю вашу дальнейшую жизнь. Поэтому работайте над собой. Фӕстийӕ баззад скъола, ивгъуыды баззадысты скъолайы кӕрты над къахвӕндӕгтӕ. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма скъоладзау чи уыд, уыдонмӕ ныр разы ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног цардвӕндаг. Районы ӕппӕт рауагъдонты номӕй ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Сыхуырбаты Милена. Нӕ хицауадӕн, нӕ ныййарджытӕн ӕмӕ нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕн нӕ зӕрдӕтӕн зӕгъынц ноджыдӕр фидар ӕнӕниздзинад, цӕмӕй дарддӕр дӕр хъомыл кӕнат бирӕ кӕстӕрты сыгъдӕг цъӕх арвы бын. Стыр бузныг! Рауагъдонтӕм мадзалы рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ каст бирӕ музыкалон сюрпризтӕ. Рауагъдон балы хайад райстой Икъаты Милена, Санахъоты Алан, Тыбылты Леонид, Кӕбӕзты Маир. Осетинка с гордой осанкой, девушка Динка, сердцем дворянки, нет осетинки в мире прекрасней, девушка скромность, девушка счастье. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ ма сарӕхстдзинадӕй барухс кодтой Багаты Шота, Лалыты Альберт, Коцты Бела, Тыбылты Алена, Остъаты Илона ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрхонгӕ уазӕг Кокойты Алан. Рауагъдонтӕн районы администрацийы номӕй балӕвар кодтой адджинаг дӕр. Мадзалы фӕуды та сын уыд бӕрӕгбонон салют. Гобозтагонд Абететы Лариса информацион рауагъд абон.